Nyob zoo rau nej sawv daws, zoo siab ntau os. Lub sij hawm no rov qab tawm los ntsib nej hais ob peb lo lus ua ke rau nej sawv daws tau mloog si ua kev lom zem na yom. Thiab ib qho tshwj xeeb tshaj plaws yog kuv los tham txog tij laug Nkaub nws lub lag luam huab cua na. Tau ib ntus no ua ntu zus mus nej sawv daws yeej pom zoo tias, paub hais tias tij laug Nkaub nws tau tham txog nws txoj kev lag luam huab cua ua ntu zus rau txhua lub hnub thiab txhua lub sij hawm yom. Ces hnub no kuv tawm hais ob peb lo lus rau cov phooj ywg sawv daws nyob saum huab saum cua los yog saum Facebook lossis YouTube sawv daws. Ntawm lub tuam txhab no yog lub tuam txhab zoo kawg nkaus na. Ces kuv yuav los piav me ntsis thiab rau nej cov phooj ywg sawv daws thiab rau peb cov kwv tij uas txom txom nyem na. Leej twg tseem xav tias yus lub neej no txom nyem kawg, yus xav mus nrhiav ib qhov chaw twg kom muaj tseeb thiab kom ua tau nyiaj, khwv tau nyiaj rau pab txhawm rau yus lub neej yom. Peb lub neej Hmoob txaus tu siab kawg nkaus cov phooj ywg. Muab piv los rau peb cov Hmoob thiab Nyab Laj mab sua ces yuav muab xav mas tsis tsim nyog yus los ua neej kawg. Ib hnub no lawv noj peb puag, muaj zaub muaj mov muaj nqaij txhua yam txhua tsav. Lawv tsis muaj ib hnub yuav noj zaub qhuav, yuav noj mov ntse dej qhuav yam peb yom. Peb haiv neeg Hmoob yog cov neeg txom nyem tshaj plaws, yog luag lwm tus haiv neeg uas luag pom ces luag twb txaus luag poob kua muag no cov phooj ywg sawv daws. Ces yog li ntawd lub sij hawm no kuv yuav los hais rau peb cov phooj ywg sawv daws, yog leej twg tau hnov ces yog nej xav pom txog lub zeem muag uas khwv nyiaj los yog ua lag luam huab cua, ces nej txav los mloog na. Yog nej ho yog ib tug neeg uas tsis muab siab los txog txoj kev no no ces nej tsis saib los tsis ua cas. Hnub no ntuj kuj los los nag thiab no no thiab ces nyob tsev xwb yom, ces kuv hais ob peb lo lus rau peb cov phooj ywg sawv daws na. Tam sim no ces peb ib tug tij laug Nkaub uas nws yog ib tug xwb fwb lossis yog ib tug tib neeg uas paub qab paub hau thiab nws yog ib tug neeg ua nom ua tswv nyob rau hauv teb chaws. Muab xav mas nws yog ib tug nom loj tshaj plaws thiab nws kuj yog ib tug neeg ntse tshaj plaws. Tiam sis txij li no nws los nrhiav tau lub tuam txhab lossis lub lag luam huab cua khwv nyiaj tau zoo tshaj plaws no ces nws tsis ua hauj lwm rau teb chaws na, ces nws so hauj lwm teb chaws los, ces nws los tham txog qhov es yuav los mus ua lag luam rau lub tuam txhab no. Nws los mus nqua hu cov pej xeem cov txom txom nyem lub neej uas nyob khaub hlab no yom, zoo ib yam li peb sawv daws no yom. Ces tau ib ntus no nws yeej tso tawm rau hauv YouTube los yog Facebook ua ntu zus, nej yeej pom nej yeej paub, tej zaum nej muaj ib txhia kuj mus kav lawm. Tab sis qhov tseem ceeb tshaj plaws ces nej nkag los kawm na, nej nkag los nrog peb kawm thiab nej nkag los nrog peb tham soj ntsuam, nej nkag los nrog peb ua, peb sawv daws ua, peb tsis yog txhawb tsis yog nej cov phooj ywg. Kuv hais rau nej tias lub tuam txhab no tij laug Nkaub lawv yeej soj ntsuam tag, nws muaj tseeb ib puas pua xees, nws yeej tsis yog dag yeej tsis yog cuav na. Koj tso nyiaj ib npaug xwb, koj tau peb npaug. Yog li ntawd, nej nkag mus rau ntawm tij laug Nkaub cov link thiab nej mus kawm rau hauv zaum hmo ntuj los yog nruab hnub nej yeej paub thiab nej to taub yom. Ces lub sij hawm no kuv tsis tham ntau yom, kuv los qhia rau nej sawv daws paub hais tias kuv yog leej twg. Kuv lub npe hu ua ob no kuv yog xeem Hmoob Yaj yom. Kuv nyob rau teb chaws Nyab Laj qaum teb, yog kuv nyob rau Điện Biên Phủ na. Ces yog tias muaj leej twg xav noog thiab xav kawm txog txoj kev no thiab no ces nej hu mus noog Tiaj Nkaub los tau, ho yog tias nej tsis tau Tiaj Nkaub lub xub maiv lossis lub Facebook ces ib me ntsis kuv muab kuv tus Facebook tso tshwm rau nram qab no rau nej sawv daws tau saib. Nej leej twg xav noog xav paub no ces nej sau ntaub sau ntawv rau kuv, kuv mam qhia nej na. Nej sawv daws los nrog peb ua, peb tsis muaj nyiaj tab sis mas peb ua tsawg tsawg, ces tom ntej no mus peb yeej ua tau ntau. Lawv twb lawv muaj nyiaj ntau ntau lawv ua ntau ntau, ces lawv mus ua nuj, tab sis peb tsis muaj nyiaj ces peb ua tsis tsag. Ces tsuas txhawm tau peb lub neej sawv me ntsis kom peb txhob txom txom nyem xwb ces yuav li ntawd xwb yog cov kwv tij os. Es kuv los tham txog me ntsis rau lub tuam txhab no, yog lub tuam txhab zoo khwv nyiaj tshaj plaws thiab. Koj tso ib ces koj tau peb npaug. Koj nyuam qhuav tso ib npaug kiag xwb ces lawv muab pub kiag ob npaug rau koj thiab koj tau peb npaug na. Ces yog leej twg tsis ntseeg ces leej twg los nrog peb kawm no yom, nrog peb kawm thiab los saib cov xwb fwb loj lawv yuav qhia nej tso nyiaj thiab thaum lawv pub nyiaj tuaj rau nej zoo li cas txhua txhua hnub txhua txhua lub hli na yom. Tau nyiaj zoo heev thiab tau nyiaj ntau tshaj plaws. Yog li ntawd cov nej cov phooj cov ywg yog leej twg xav paub xav kawm xav los ua kom yus lub neej hloov pauv mus rau yav tom ntej, ces nej los nkag los nrog peb ua na. Nej los nrog peb ua, lawv muaj ib txhia lawv tso ib ob puas caum mus txog xya yim pua caum yuav los ntau ib tim nyiaj. Yog hais tias poob lawv cov no ntshe yog cov yuav tsim tshaj peb na. Peb los peb nyuam qhuav tso li 10 caum 7 caum mus txog 20 ntau caum tej ko xwb, poob nws tsis luaj twg yom cov phooj ywg. Tiam sis lawv cov tso li 200 300 caum mus txog xya rau pua caum ntawd ces lawv kuj ntseeg siab tshaj plaws thaum lawv los kawm tias lawv yeej paub tias muaj zoo tau tiag tiag lawv thiaj tso ntau no yom. Ces yog li ntawd kuv los piav txog me me li no, es nej txhob xav li cas. Nej cov twb ua lawm thiab twb nkag lawm ces nej hnov no los nej txhob xav cas rau kuv yom. Thiab kuv cov lus no yog kuv hais rau cov tsis tau paub dua thiab tsis tau hnov dua. Yog leej twg hnov no ces leej twg nkag los, leej twg txaus siab no ces leej twg nkag los. Leej twg xav kom tom ntej no mus yus lub neej hloov pauv li plaub tsib lub xyoo tom ntej no kom yus lub neej hloov txawv mus ua ib tug neeg muaj noj muaj haus, muaj zoo vaj zoo tsev no ces nej los na. Nej los kuv mam li qhia qhov chaw nej mus kawm. Yog thaum nej kawm nej nkag siab, nej txaus siab nej los ua no ces nej mam li sau ntawv rau kuv thiab kuv mam li qhia nej tias yuav ua li cas, yuav ua li cas thiaj ua laib. Ces thaum nej ua laib lawm ces nej mam li ntseeg hais tias muaj tseeb tsis muaj thiab nej mam li xav yaum nej tej kwv tij tej phooj ywg tej nkauj tej muam los ua, ces peb sawv daws sib pab sib txhawb. Ces kuv vam thiab cia siab tias yog leej twg los ua ces tsis ntev tom ntej no xwb, yog koj tsis txiv siab nqes los ua li ib xyoos mus txog li plaub tsib lub xyoo tom qab, koj lub neej yeej yuav muaj xwb xwb na. Koj yeej yuav muaj zoo vaj zoo tsev nrog luag nyob, koj yeej yuav muaj nyiaj txiag rau koj tej me tub me nyuam es tsis txhob txom txom nyem li yav tag los nawb cov kwv tij sawv daws. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv tsuas los hais ob peb lo lus no rau nej cov phooj ywg sawv daws xwb. Yog leej twg muaj siab tiag, leej twg xav paub tseeb tseeb tiag tiag, ces nej sau ntawv peb mam li qhia nej na. Peb yuav tsis qhia tab meeg rau nej rau saum huab saum cua lossis tshwm tab meeg li no rau nej yom. Vim rau qhov muaj ib cov neeg uas lawv tsis nyiam txog tej no ces yog muab hais tawm ces lawv yuav hais rau hauv dig thiab lawv yuav cem, lawv yuav hais ua liam ces yuav tsis zoo rau sawv daws ne yom, ces yuav tsis zoo rau peb thiab. Ces yog tus twg tus xav paub tiag tiag thiab nws xav ua tiag tiag lauj no ces nej mam li tiv tauj rau peb lub Facebook thiab xov tooj, nej mam hu rau peb, peb mam qhia rau nej. Nej mam nkag los nrog peb kawm. Nej los kawm lawm ib ob lub hlis los yog kawm sij hawm ntev mus, thaum nej ntseeg siab nej mam los ua, nej mam nqis peev, nws tsis nyuaj rau nej. Yog tias nej nqis los nej kawm kawm ib ntus mus nej tsis txaus siab nej tsis ua los tsis ua cas, tsis tu siab thiab tsis ua li cas no cov phooj ywg. Tiam sis ntawm no yog ib txoj kev uas zoo, lag luam zoo ces yuav tsum tau qhia rau nej sawv daws paub. Txhob tos lub sij hawm thaum lawv tau noj yus mam ua ces lig lig rau yus na cov kwv tij phooj ywg sawv daws. Ces kuv los hais li no, yog leej twg txaus siab leej twg xav paub ces sau ntawv rau kuv na. Ib me ntsis kuv muab kuv tus Facebook thiab tij laug Nkauj Lauj tus Facebook tso rau ntawm tom qab no. Ces yog leej twg xav paub, leej twg xav nug, nej peb mam tuaj rau peb, peb txais peb mam li qhia rau nej. Peb qhia rau nej, nej yuav nrog peb kawm txhua txhua hmo txhua txhua hnub, nej yeej yuav to taub nkag siab tias muaj tseeb los yog tsis tseeb, yog cuav los yog dag. Zoo li ib yam lawv cov tus txhab yav tag dag ntxias ces lawv tsis soj ntsuam lawv tsis taug, lawv hnov kiag ib tug kwv tij no hu haub ntxias lawv xwb ces lawv cia li mus nrov vij vij voog voog mus ces lawv tsis paub tias tom ntej tom qab nws zoo cas yom. Ces lawv xa ib pob nyiaj mus nrov poog ces ib ob hnub kaw nrov npawj ces lawv hu tsis tau xov tooj ntsej muag to. Ces muaj tej tus ces quaj los yeej ua tsis tau cas yom. Tiam sis lub tus txhab no yog cov neeg txawj neeg ntse lawv twb soj ntsuam tas, ntev ntev lub xyoo mus muaj tseeb tiag tiag lawv mam li nqua hu cov neeg txom nyem los ua na. Ces yog li ntawd cov phooj ywg sawv daws leej twg hnov no ces nej xav paub, xav paub qhov tseeb tiag tiag nws yog tseeb los yog cuam, ces nej sau ntawv rau peb na, sau ntawv rau peb nej nug, ces peb yuav qhia nej, peb yuav coj nej mus txog ntua ntawm lub tuam txhab. Lub tuam txhab nws lub npe hu tias Hawv Pawm Vaj no na, thiab Hawv Pawm Fas no na yom. Ces yog ob lub tuam txhab uas tom ntej no lub ntiaj teb no yog lub ntiaj teb no txoj kev npau suav na, yog nyiaj huab cua. Ib yam lawv hais lawv cov hlob lawv cov xeeb fwj lawv hais tias nyiaj qaum ntuj no yom. Ces yog nej sawv daws xav paub ces nej sau ntawv rau kuv thiab tiv tauj tuaj peb sawv daws mam sib tham kuv mam qhia nej na. Ces yog leej twg txaus siab ces sau ntaub sau ntawv hu xov tooj rau peb, muaj dab tsi peb mam qhia nej los nrog peb kawm, nej yeej yuav nkag siab ne cov phooj ywg. Ces lub sij hawm no kuv tsuas hais li no xwb, peb sawv daws nyob zoo na, peb mam sib ntsib dua.